La terre qui parle, poème errant de Tony Zamengo, traduction en français par Iris Scopel, lu par François Bruzo. C'est la journée qui se déroule sur un coin de terre. Le matin, dès son réveil, elle raconte au ciel son rêve. Elle avait eu l'impression d'être devenue semblable à lui. L'aspiration des êtres vivants à dépasser l'état où ils se trouvent commence dès les premières heures du jour. Aussitôt, après l'espoir joyeux du réveil, cette poussée s'appelle avoir faim. Chacun essaie de s'imposer sur son voisin. Le désir des grenouilles est déjà quelque chose de différent. C'est la rage de ne pas pouvoir être des rainettes. Avec les rossignols, la compétition revêt un autre aspect. C'est la société évoluée qui est leur champ d'affirmation. Les fourmis sont l'exemple le plus clair de la nécessité de vivre ensemble et du degré de perfection auquel on peut arriver dans la structure des rapports. Mais au sommet de cette voie, chaque aspiration se fige en automatisme. Sous le soleil de midi, l'effort des plantes devient un dur travail pour pouvoir donner des fruits, et même seulement pour vivre. De nombreuses bestioles sortent en battue pour se réchauffer. Les lézards essaient d'en dévorer le plus possible. On dirait qu'ils les attaquent poussés par une volonté méchante, mais ce n'est dû qu'à leur nature. Pour celles qui vivent dans l'ombre, la logique ne change pas. Elles doivent manger et puis encore manger. C'est peut-être à cause de la nausée envers une vie semblable et par un désir porté à l'extrême de sortir de leur état que les ailes pousseront à la chenille, la transformant en papillon. Au soleil couchant, les aspirations diminuent. Dans l'air monte le regret des éphémères qui ont vécu trop peu, une chatte qui a vécu intensément. Les êtres vivants se rabattent sur des choses impalpables qui ont de la magie et qui poussent dans l'obscurité. Les grandes cimes en sont fascinées et se pétrifient. Les grillons continuent à buter, mais la fatigue désormais alourdit. La terre accueille tout et chaque être perd dans le sommeil son existence. Ce poème a eu plusieurs versions. La dernière est celle qui a paru sous le triptyque des errants en 1966 avec le pseudonyme de Tanek. Aujourd'hui encore, dans sa dernière version, il garde son charme intact. On y respire un air cosmique, comme dans les vers des poètes lyriques qui ont chanté la nature à travers tous les temps. Il me sembla que j'avais le corps d'azur et uniforme comme ta voûte cette nuit. Le poids des montagnes avait disparu. Je ne sentais plus l'humidité des eaux. Tout est léger ici, tu verras, sur moi les étoiles vont apparaître, mais elles ne se sont pas montrées. Je compris alors que j'avais de lourdes entrailles, et toi, un corps comme l'air et la lumière qui vivent en transparence, mais ici-bas, dans les mottes pétries de restes, en pourriture, se cramponnent d'innombrables êtres vivants, et dans leurs terriers se cachent des bêtes bien chaudes. Quand le jour paraît, elles bondissent, leur sang palpite, pour chanter l'envie folle de germer, elles s'élancent, je les entends à peine. Les plantes s'attachent à moi fixement et parlent d'espaces lointains. Les feuilles toutes joyeuses font rejaillir entre elles les rayons, une racine attendant que la chaleur donne l'envie de manger entre les dures couches, se serre contre l'autre, elle se mesure la prise.
il y avait un jeune peuplier dans le fourré des autres arbres. Il se cassa l'échine à la recherche d'une échappée entre les branches, grande ouverte au-dessus, mais celle-ci se levait toujours vers le ciel, cherchant le soleil. Alors, il envia la jeune plante perdue dans la campagne. Tu sais, il n'est pas si triste de vivre seul. Les chiens perdus ne mordent pas les plantes. L'orage n'a pas le cœur méchant. Et il se recroquevilla sur lui-même. Les autres se pressent en chœur autour de l'eau. Toutes ensemble, l'estomac se fait fort et la vie chante par poussées. Quelle drôle de faim, les grenouilles. Elles avalent des insectes vivants. Ce n'est pas pour le goût d'une bouchée qui grésille. Elles jettent dedans pour remplir un sac vide. À la saison de l'amour, l'envie d'éclater les détraques. Elles chantent, le gravier entre les dents, l'effort de leur ventre à faire jaillir le suc de la vie. Il y a des pauses. Je pense. Alors elles se sont délivrées. Elles continuent à se déchirer sans que le moindre lambeau ne se détache. Là-haut, dans la feuillée qui a donc éclairci la voix des rainettes, elles disent « Écoutez l'air qui soulève les feuilles, il ira dans les contrées désertes pour élargir ses poumons. Les cimes, les arbres, inquiètes, sont des nœuds de désir. Il y a des taches sombres dans l'herbe humide, mais dans les nuances du vert, l'entrain jaillit. Des insectes stridulent leurs interminables émotions. Nous chantons la passion qui consume les animaux en tourbillons de broiements. On sent dans les choses tant de vie à en mourir. Nous avons la peau fine, nous nous illuminons aux premières lueurs dès que la fantaisie du jour passe sur ceux qui sommeillent. Quand le vent souffle avec rage, nous, les grumeaux silencieux, nous appelons le soleil des yeux. Le rassemblement des grenouilles voudrait monter un moment sur les arbres où on fait l'amour en soupir, mais l'étang forme de lourds sédiments dans la chair. Les crapauds dans le fond traînent leurs mouvements perdus. Celui qui a des griffes pour grimper hurle une vie d'effort, il a faim de lumière, il se sent heureux là-haut. Ceux qui savent s'élever dans les airs et qui voient au-dessous les lourds animaux qui se traînent, et même là-haut ils portent avec eux le tourment de monter. Dans les chaudes forêts, des oiseaux multicolores mènent grand train de plumes et de gazouillements à n'en plus finir. Un rossignol sur la plus haute branche un jour chanta « La compagnie semble une fête, mais elle t'épuise de couleurs et de gestes exquis. » Il regarda tous au monde et tous le fixèrent. « Tu ne te demandes même pas comment t'en persuades les convenances. Tu chantes les excréments d'une vie fausse. » Il les vit s'élancer et s'envola, suivi d'une multitude stridente de cris. La forêt se termine, le désert aussi. Il traversa d'énormes étendues d'eau, il se posa où il aperçut une modeste végétation. Il perdit de ses couleurs, et il s'en allait pensant à la vie du ver recouvert de tant de terre. Il se nourrit le long des fossés, dans les marais grouillants d'insectes. Il vit les feuilles tomber, il sentit l'hiver. Quand le soleil commença à tiédir, chaque oiseau d'une branche à l'autre essayait sa joie
En un éclair, une vie inconnue qui jaillit des écorces et des mottes de terre s'empara de lui. Sur ses bords arriva un oiseau de passage. Ils se racontèrent une histoire pour eux toute nouvelle. La nuit, il quittait sa compagne. Nous sommes seuls, mon chant, toi et moi. Nous nourrissons des harmonies étouffées. Un cœur tout plein garde en nous la vie quand tout le monde tombe de sommeil. Les astres et les silences de rosée nous disent le charme d'étendues sans fin. Et nous sentons la misère du va-et-vient qui surexcite sous le soleil les animaux intelligents. Les chiens qui aboient vigilants et grondent, les tourterelles exténuées d'implorer amour. Nous nous élançons très haut jusqu'aux étoiles, nous devenons incandescentes, nous nous délivrons en mélodie dans les espaces stupéfaits. Nous sommes transparentes comme l'air, mystérieuses comme la nuit. Le rossignol rêvait des troncs humides d'émotion. Il s'aperçut que personne ne l'écoutait et chanta même le jour. On peut mourir de solitude. Les fourmis marchent l'une derrière l'autre, leurs petites pattes qui vibrent également de hâte. Et quand elles ont trouvé le ver, les voilà toutes qui tirent l'agonie, et chacune d'elles traîne le morceau qu'elle a déchiré. Quand le soleil est tiède, chaque nourrice sort avec sa gerbe de larves, elle la pose quelque peu et revient. Et dans les alvéoles souterraines où demeurent les mâles, les heures brûlent d'envie. Toute la journée, ils frémissent et gesticulent, ils tentent les parois où s'enferment les femelles. Un jour, stupéfaits, ils voient s'ouvrir une brèche de véritables femelles qui grouillent. Ils s'aperçoivent de leurs ailes et s'envolent bien haut. Dans l'air, les fantaisies s'éclairent et la fureur des privations se fait douce. Il ne dure pas longtemps, le vol de l'amour. L'estomac a faim. Ils s'abattent çà et là, éperdus. Les ouvrières empressées leur arrachent les ailes et conduisent chacun à la place de sa vie. Il y en a qui, par crève-cœur, ne bougent plus. Un mâle s'était posé sur un arbre. Il regardait la spoliation de ses camarades, descendus à terre, et disait « Ne me quitte pas, ô fantaisie, je suis d'humeur à ne pas vivre dans la fourmilière. Nous restons ici, parmi les branches, à nous raconter les courants fous qui nous tourmentent, et nous pensons aux cours amers qu'ils prendront à force de sucer des écorces. Nous sentirons d'ici l'orage qui s'annonce, et nous aurons peur de mourir pétris dans la fange. Le ciel est à nous, car les ailes, personne ne nous les arrache. Nous nous confions la tristesse de retourner sur nos pas. » Dans les temps lointains, les fourmis jouissaient d'une autre vie, légère avec les vents, mais elles finissaient par se disperser. Le mâle alors se construisit une ruche de boue mouillée de salive, et allez-y à la recherche de bouchers. Restez là, versant ses larmes. Vous avez les grands yeux que nous rêvions, vous trébuchez comme le premier amour, puis à l'entrée sous le soleil qui pétrifiait le sol, elle priait pour son compagnon si petit en un monde embrouillé. Il est revenu. Les petites fourmis stridulent de joie, elles projettent pour demain une promenade avec leurs petites pattes teintées de rouge et des fils d'argent sur les nervures des ailes. Un soir, il rentra et on ne fit aucune fête. Un autre était rentré dans ce trou. Le cercle des accouplés poussa un long murmure. On entendit aussi parler d'une telle dont l'abdomen était enflé d'œufs, et celui qui aurait dû construire sa ruche avait disparu. Dans sa cachette, elle était toujours
agitée de désarroi. Quand elle les vit sortir tout blancs, elle s'étonna de joie. « Enfant de mon rêve épouvanté, dit-elle, vous êtes beau, mais je sens déjà pousser en moi un nœud qui vous tuera. » Elle écumait hystérique, les mâcha l'un après l'autre, et le ventre vide l'essaya de passer. Quelque temps après, ils s'accordèrent de partir ensemble, et ce fut l'abondance. Ils réussirent à traîner des vers énormes. Ils avaient l'habitude de s'échanger des voix très rapides, et leurs petites pattes répondaient électriquement. Et de grosses fourmis, hérissées de verve, chantaient dans les ondes des marais. Vive la Vénus qui vole passionnée dans les hauteurs ou qui s'enfonce ci-dessous dans la fange parmi les corps gélatineux et les crabes au dos rongé. Étourdissez-nous de calme et nous aurons des entrailles au gaz violent. Nous sommes venus mâcher des brindilles de marécage sous vos ricanements. Nous voulons empester les heures et faire des ventres monstrueux de racines. Hélas, le soleil nous a éblouis. Dans nos yeux, nous avons de splendides galeries. Le soleil nous a brûlés de ferveur dans cette terre tourmentée de trous et de tertres. Inventons un cri qui efface toute splendeur ou qui nous sépare. Reprends ton vol, car il se fait nuit comme hier, petit corps inquiet. Elles s'en allèrent se consumant d'inventions. Le plus léger souffle les emportait. Beaucoup d'elles ne volaient plus. Elles arrachèrent leurs ailes et, bien sages, toutes ensemble, à pied, elles parcoururent les voies tortueuses de la faim, qu'aucune d'elles n'arriva à extirper des entrailles. La hâte éteignit les paroles en un fourmillement de gestes. Ainsi la nature les pardonna. L'une construisit des alvéoles, l'autre chercha des graines. Quelques-unes d'entre elles seulement suffirent pour faire d'innombrables œufs sans soupir d'amour. L'hiver survint. En fixant les parois humides, la fourmi pressentit le sort de ceux qui n'arrivent pas à s'enfuir dans les pays chauds. L'inertie lui saisit le corps entier. Si je reste les dents fermées comme de la pierre, le gel ne m'arrivera peut-être pas au cœur. Des temps sans fin passèrent. Une tiédeur qui me dénoue. Je vis encore. Petit à petit, elles se réveillèrent toutes, sans éclat de joie. Chacune chercha sa voix habituelle. Les brises et les parfums du printemps rappelèrent des souvenirs de vol d'amour parmi les bourgeons, mais leur cerveau s'est engourdi. Leurs petits pas murmurent des discours de soumission. Ils sont de plus en plus pressés à mesure que le soleil s'échauffe. Un verre. Celle qui le serre à la gueule fait des tours mortels sur les torsions du spam. Un frottement. La colle à une pierre. En l'air, ses trois petites pattes s'agitent comme des automates pour apporter des brindilles à ses compagnes. Je manque depuis longtemps, je vais les trouver sans force. Qu'est-ce que ce soleil qui me brûle dans ma chair vive? Cigale, tu es venu pour embraser la fatigue. L'air semble ton souffle, ô soleil. Les bourgeons s'ouvrent, les yeux grands ouverts pour te crier un visage ivre. Tu as desséché toute envie de brise, mais les fruits éclatent de rougeur. Des crépitements claquent dans la paille. Quand finiras-tu de nous faire souffrir? Soupirait de vieilles tiges. Brûlées, maintenant elles se tiennent debout sur leur squelette. Cuire sans fin, mais hors d'haleine. Des heures et des heures brûlent jusqu'au vertige. Je prie pour que le soir descende. Désormais, ce sont des muscles de bois qui nous soutiennent. Nous portons toutes les chaleurs, mais si tu peux, arrête-toi. Nous avons sucé assez et nous sommes à bout de souffle. Ô feuilles, émaillées de ciel éblouissant, des heures sombres viendront.
N'y pensons pas. Maintenant, les racines ne désirent que de l'eau, la terre est sèche, et nous réavalons nos dernières gouttes de salive. Le chien-dent se tait en son soliloque. Notre vie, c'est de durer en rampant avec nos racines qui, à chaque nœud, cherchent un peu d'humidité pour garder en vie notre moelle. Nous l'avons entourée de bractées mortes. Passent de nombreux animaux, ils broient nos tiges, ils nous broutent, car nous sommes à la portée de leur bouche. As-tu éprouvé de te sentir tranché, sombre, dans l'obscurité, et tu cèdes si tu n'es pas follement attaché à la vie? Un instinct de nos dents nous obstine, parfois contente, mais on est mieux comme le cuivre. Tous les matins, au réveil, l'aube nous prouve que nous sommes encore celles qui, la nuit, étaient assoupies. Quelque chose de nouveau? Rien. Sirote ce reste de rosée avant le lever du soleil. Oh, fourmi, je sens encore tes démangeaisons le long de ma tige. C'est un souffle que de courir, de ci, de là, avec tes petites pattes qui s'accrochent à mes bras. Mais une certaine impulsion inexorable doit vous pousser si vous tirez toujours de petits morceaux. C'est peut-être la même qui nous pousse. J'en ai assez, protesta une plante broutée. 2 jours après, elle avait des rejets. On se nourrit donc même brisé et on continue à emmêler l'angoisse de nos surgeons dans la poussière et parmi les traces des sabots. S'attacher coûte que coûte, l'effort s'incruste en nous et nous pousse à envier la paix du desséché. Il ne nous convient aucunement d'avoir des fruits, et le souffle de l'ombre ne nous tente pas. Ayez, ô vous des champs de nombreuses fleurs, ici, chacune a des feuilles tournées vers la terre et cache sa fatigue, pour ne pas déranger les autres. Un lézard paisible au soleil digère des bestioles. Le sommeil le prend, et il se trouve perdu dans son repas. Les insectes pensent, avec rancune, qu'ils se la procurent, cette paix, mais elle arrive comme l'allure de l'ombre que font les branches. Il aperçoit une femelle, et il la suit dans les buissons. Il la serre, et elle se laisse faire contente de ne pouvoir se délivrer. Il se consume dans une fusion de fonds endormis. Qui sait comment ils se rencontrent? Pollen que le vent jette sur les fleurs. Qui sait comment ils sont pétris? Il y en avait un groupe sur la berge, ils semblaient être d'accord. Un jour, ils se mordirent. Le plus gros les chassa tous et il n'était pas content. Une nausée coupait sa respiration. Il se jeta à l'eau, comme pour chercher de la fraîcheur. Mais il but, il toucha le fond. Les vicissitudes de ceux qui vivent dans l'ombre semblent être fraîches, et la faim verte. La chenille mange toujours, mais sa taille, son squelette, lui pèse, comme pulpe aqueuse. Au-dessus, des moustiques en ébullition et en nuées joyeuses de petits points. Les mâles, fous de tournoiement, et chaque femelle resplendissante pour attirer toutes les ardeurs à son charme. Leurs ondoiements chantent, les toiles des araignées nous ont donné leurs frissons, l'herbe sa flexuosité, notre visage rit de lumière, mais en nous l'ombre grandit et celui qui pénètre les secrets de notre abdomen meurt de mystère. Les mâles voient une forêt intacte de plaisir et frémissent en extase comme ceux qui sombrent. Quelques-unes restent immobiles, aucun ne les regarde. Elles révèrent comme les autres le jeu des rappels. Elle ne veut plus manger, elle tourne la tête en perdant de la bouche des fils qui dans l'air se figent. Puis le dos perd ses forces.
Il y a des insectes qui sautent et plongent en un jeu. Moi, je m'écrabouille. Mais moi, j'ai un désir qui me fait femelle et un cri dans cette chair. Oh, consume-toi! Le rêve repoussé par toute la végétation broyée monte, paralyse les canaux de la lymphe. J'ai vu des flaques sèches, et toi aussi, corps, tu auras des crevasses. Je me sens tari, et maintenant, quitte-moi, ô fièvre, tu dessèches ma moelle. Mon cœur retentit, mais j'ai peur que ma voix ne chante faux. Je chanterai muette, des sommeils humides, de peau gluante, sur les feuilles. Et quand tu avances, tu dois tirer avec toi toutes les ramifications. Maintenant, je suis légère comme le désir et heureuse, car je ne durerai qu'un été. Les couleurs enivrent la corolle des fleurs. Je veux les surprendre. L'envie m'en prend depuis longtemps. J'ai allongé mon suçoir en fil et je le bois. Elles me font transpirer. Maintenant que je refroidis, elles disparaîtront, mais elles doivent rester. Les insectes gris écarquillent les yeux. Voilà mon chant couché sur le verre. J'attendrai les mâles sans tourner l'œil. Dans l'attente, la peau écoute l'air si un battement d'ailes l'agite. Tu arrives, je tends vers toi mon abdomen. L'entrain me tombe car je n'ai plus d'âme. Dis-moi le bruit des pétales où les plantes sont un orage au soleil. Tu sens l'azur tendre te glisser sur le dos quand tu cours dans le sillage des martinets. Tu savoures des hauteurs d'innombrables choses. Ah, qui le dis-tu? Savoir ta joie. Les secrets que tu emportes et presque me retourner pour te regarder. J'ai peur. Je voudrais que mon visage te plaise pour te dire de m'emporter, mais je sens que tu vis en des lieux où je ne puis habiter. Adieu, mon amour. Flocon d'un coup de vent. Je n'aurai pas de rancune si tu ne reviens pas. Je dirai que le vent ne t'a plus ramené. Elle va avec lui, haute jusque sur les pointes, et elle se sent si légère qu'elle s'élèverait encore plus. Restons pour jouir du soleil, ne plonge pas, le frisson me tuerait. Tu as un regard d'adieu, pars. Entraînée par le remous, elle le suit et se noie dans le vide. Elle se déchire la peau des poumons en l'agitant dans les spasmes. Elle se découvre papillon, suspendu dans les airs. Pour les insectes qui vivent d'amour, la vie est un tour de soleil. Les éphémères amoureuses s'élèvent en nuées des étangs. On dirait qu'elles naissent de l'eau. Elles sont tendres comme gouttes. Elles ont des ailes d'air. À la tombée de la nuit, elles s'aplatissent sur les feuilles et se dissolvent dans la rosée. Il leur arrive quelque chose d'irréparable. Elles se retrouvent soudain le cœur sec. Et après le coucher du soleil, aucun regret ne rallume le jour. Oh, si elles pouvaient se perdre dans leurs rêves! Mais elles naissent les yeux grands ouverts, et elles cherchent aussitôt le soleil, et courent quand l'orage survient dans la soirée paisible. L'ombre de la mort frôle leurs ailes. Seule reste celle qui résiste. Une chatte pleine essaie de s'amuser, et son brin de paille s'échappe de la patte. Elle a un instant lourd de gêne. Avant, elle jouait en n'en plus finir, puis, dans les touffes d'herbe, elle flaira des humeurs figées. Elle poussa un cri, un autre encore, et elle s'en alla, par-ci, par-là, en pissant des messages. Quand elle entendit le miaulement du matou, son sang se figea, elle resta immobile, attendant sa grosse tête aux grands yeux. Écrase mes côtes, tords-moi maintenant que tu as mordu toute ma nuque. Enfin, je sens combien tu enfonces tes dents, et je ne crains pas qu'elle me coupe le souffle. Tu as un tel goût que je m'y noierai et je te donne toutes mes cuisses pour que ton souffle haletant soit toujours vif. Et aucune pitié si je crie. Fais jaillir en moi des instincts jusqu'à m'empiffrer et lèche où je déborde. Mais ne me quitte pas, car tu laisserais une peau. Chacun chargé d'heures se calme. Et le vent raconte aux arbres l'histoire des monts. C'étaient des géants énormes. En parcourant leur croupe, je croyais ne jamais finir.
Je jouais à m'arroser sous leurs aisselles, mais quand le soleil insistait sur les crânes, ils étaient des pas sourds. Ils ont flairé la fraîcheur de la mer. Tu vas voir les giclées des orages. Puis ils sortaient des eaux et ils allaient se bourrer de magma. Il advint que l'un d'eux se coucha pour penser. Des touffes d'herbe poussaient sur son corps et jamais il ne se grattait. On dirait qu'il regarde le matin qui se lève et la vie qui recommence. Dans la chaleur étouffante, il entend rugir un orage, il se retourne. Qu'y a-t-il en lui qui arrive furieux, on ne sait d'où, avec du tonnerre, des éclairs et des rafales déchaînées? À chaque changement de la nature, qu'est-ce que l'alternance des saisons, les feuilles qui poussent et tombent, la neige blanche et la glace dure? Les premiers jours, beaucoup d'entre eux rirent de bon cœur, et pourtant d'autres se groupèrent auprès de lui pour regarder, et d'autres encore, en d'interminables chaînes, perdant leur sens, comme chair qui se pétrifie. Lorsqu'enfin, aucun ne bougeait plus. Une montagne encore allait de ci, de là, à la recherche de son compagnon. Quelle folie te fixa donc ici? Rions de ces morts. Ou si tu le veux, allons en silence pour nous tenir en vie dans une île et serre-moi bien haut au-dessus des remous de la traversée. Tu ne m'écoutes pas, je le sens du froid dont tu m'empreignes. Les glaciers arrivent, dépêche-toi, le front me pèse à moi aussi. Je t'appelle tant qu'un souffle de vie reste en moi. Mes joues se recouvrent de croûte. Si un jour tu te réveilles, tu me trouveras incapable de te répondre. Le vent s'est calmé, il reste dans l'air la méditation des grillons. Et toi, dans le blé, comment es-tu né? Je ne sais pas. Je me suis trouvé sur la terre en train de regarder. Quelqu'un, sans laisser de traces, nous posa entre les mottes. Ou bien une crevasse nous fit éclore au printemps comme les bourgeons. Seul, avec notre chant, si je lance des tris, vous m'entendez? Et si nous chantons tous ensemble, qui nous entend? Les étoiles. Mais la voix lui manqua et les voisins chantèrent. Les étoiles éclairent les espaces, la rosée restaure le sommeil et la lune soulage les cauchemars. Les plantes font du maquis, de la fraîcheur, le vent. Là, sur la route, de quoi vous plaignez-vous? Il y en a un d'écrasé. Il venait de commencer sa chanson. Brin d'herbe nous poussons, nous nous desséchons. Perds-nous aux nuits, sans aucun retour. Un calme surviendra qui nous endormira tous, mais votre droite lassitude au tronc d'arbre pénètre en moi. J'attends que la nuit noire efface toutes les tiges dressées et chacun aura son oubli. Le jour nous a tourmentés de sa lumière intense. Nous ne désirons que de finir. Le froid que j'ai désiré sous la chaleur étouffante me prend. Des brins d'herbe jusqu'aux cimes, ils charment d'immobilité l'air et les corps sans contour. Il appelle une profondeur irrésistible où tout disparaît avec volupté. Longue nuit, des heures et des heures opprimés par l'obscurité. Dans l'inconscience, nous broyons tous la révolte. Nous nous retrouvons les yeux en alerte, encore ensommeillés, les oreilles attentives aux différentes rumeurs, les dents prêtes à mâcher des goûts inconnus. Nous éclatons en une envie folle de vivre dès qu'un rayon allume l'horizon. Et nous voudrions garder nos songes si tendres qui s'évanouissent à la lumière. Il me sembla que j'avais le corps d'azur et uniforme comme ta voûte cette nuit. Le poids des montagnes avait disparu. Je ne sentais plus l'humidité des eaux. Tout est léger ici, tu verras, sur moi, les étoiles vont apparaître.
mais elles ne se sont pas montrées.